pemirsa Kesenian Bali dan penonton yang berbahagia, rasanya sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan Wimbakara Lomba Drama Gong Remaja Sanggar Seni Taksu Agung Pejeng Duta Kabupaten Gianyar yang akan mempersembahkan tragedi Bingin Banyah digubah dari novel Sukreni Gadis Bali, karya Anak Agung Panji Tisna. Perbuatan buruk tak berprikemanusiaan akan berbuah kehancuran hidup bagi pelakunya. Mengenaskan ini terjadi di Desa Bingin Banyah, Buleleng Barat, berkat perbuatan keji seorang perempuan tua yang tamak, Men Negara. Demi uang dan harta, dengan gelap mata, Men Negara telah menjual putri kandungnya, Luh Sukreni, kepada seorang mantri polisi hidung belang, I Gusti Made Tusang. Karena perbuatan yang tak berprikemanusiaan ini, Men Negara harus menanggung akibatnya. Rumah dan warung tempat Luh Sukreni diperkosa oleh Gusti Made Tusang. Gusti Made Tusang tewas di tangan penjahat ulung bernama I Gustam yang tiada lain adalah anak Luh Sukreni yang dibuahinya secara paksa. Baik hadirin para dewan juri yang kami hormati, para pengamat seni dan penonton yang berbahagia. Kita sambut yang meriah persembahan Sanggar Seni Taksu Agung Pejeng Duta Kabupaten Gianyar yang berjudul Sukreni Gadis Bali. Selamat menyaksikan. Aku meminta. Inggih. Ida dané para pamirsa sareng sami. Sadurung sesolahan drama gong puniki pacang kawit titiang. Lugrayang titiang ngarcana saring pawidi malarapan antuk panyakupan piranti karo kalih semah. Sidi mani puja pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang. Lantur sembah. Drama Gong Aksu Agung Duta Kabupaten Gianyar. Masa ayu banget. Harapan sangkaning sih pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Sida titiang ngaturang carita puniki. Punika banget gumanti titiang nglungsur gong rena sinampura. Apan janten tuna luih. Munjuk lungsur titiang ngaturang carita puniki. Pamekas sane rimati kirangipun suéca ugi Iratu Ida Dané ngaksana. Inggih. Para pamiarsa sinamian. Mungguing murda carita sané braya katur mangkin. Boya wénten sios. Inggih punika Sutréni Gadis Bali. Sutréni Gadis Bali. Om Santi, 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 Om. Aduh, Déwa Ratu. Yén orang liang, anak liang. Yén orang sempet, anak sempet masih. Apa makada déwék orang kéto? Ada né déwék dini di Bingin Banyak. Ngiring Ida, Ida Gedé Suamba. Wéh, Déwa Ratu. Juragan nyuh iriki to. Niki, oh. Sami niki wénten-wénten nyuh iriki, Ida pun wénten sami. Wéh. Ané ngaé di déwék liang, malu orang dini sih kéto. Dadi ada sang. Apa adané? Magarap dini, wéh, Déwa Ratu. Ngebulané sing taén pekat-pekat. Upah bonus Sleman. Ini di mana dia? Dia kasih di mana ya? Sakéwala. Aduh. Jelé ké bangunan jani. Sepet deh. Uling semeng kan kanti kapeteng, kanti bin nepukan semeng kan. Cek setata teteh gaé lonto. Sing taénan teteh céwék apa? Céwék tadi nak tuno. Eh, ora. Sakéwala. I déwék dini nak ada ajak. Ngelah nyama I Mujana. Wah, Déwa Ratu. Dija kadén lakuna. Kéné suba tengai gumising masih nengok batu matané. I déwék suba kuda kadén maan ngalih nyuh. Sing dadi amung kéné lah nyamuk. Rambutut kuning. Mencok ning Dituni marang teka benang, Neng. Nuwun sang kakuatan sih. Inggih, Dul. Dul, cang magending. Cai, cai magending dong pragat gaé. Oh, cang magending pragat gaé. Dul, nyuh gending lu, jang ulung. Iya, ini balik lemo senawang irang irun, ya. Apa mawinan cang magending tawang sih? Sing ngawang cang apa? Takon, nah, bener, apa kegendingan? Pada nyama magending, dah pada kéngkén. Tuh, gending tuh lebihan gending, gendang jenang dia. Cang orang ci gendang. Angkal cang magending, tawang ci bangun nyaruan cang yo, bangun nyaruan kemudian dini di tegal. Uli das lemah gedé, magarap ngalap nyuh. Kadang suba puas kan hidup gedé suama. Iya. Ci mang sisi ulu kangin cang ulu kau ni. Lo uli semang uli das lemah gedé cang magarap pandawang ci. Oh, bobok ya. Saja. Waduh, mana ci kenal? Tuh kéngkén apa cang ulu kau ni mang, ci ulu kangin ni. Ijo mang kecunduk. Iya, gua jadi lah, udah semua. Ini kok. Untung ci dole nah, kebian magending gitu. Nya becerel nyuh lengkang lengkong le potong dia. Iki tuh. Tak nyuh. Ini nyuh. Saya kira nyuh. Eh, tuh tulis nyuh tuh. Oh. Tulis potongan nyuh gitu. Ini lengkang lengkong gitu. Misi aduh dia beratu. Punya nyuh, eh. Mentik, tawang ci mentik itu loh. Oh. Di abeng-abeng mentik. Di abeng-abeng mentik. Itu di likan-likan mentik itu, ini anak lakar, ini anak lakar apa? Dan si ada ngidung ci dagang. Oh, yen cang deh. Yen cang, alih intik-intik kan. Oh. Taruh punyang kepuk. Wih. Ci punyang kepuk? No. Kéngkén punyang kepuk. Iya. Tenget. Tenget. Asal suba ngraosang punyan tepuk pasti tenget. Oh. Bentik né, wanci bentik né. Siap. Sing kanggo ngawag-awag di Pempatan Agung. Yo. Di sétra wé. Itu bentik né ya. Yang tepuk ya. Yang tepuk. Oh. Yén ada anak mentas lantas, ya. Oh. Oh. Pastika suba raos, sugra, ratu di tiap punyan tepuk. Oh. Sugra-sugra ngene jauh. Ini kemana dia? Nuju lantas ada raina ngapa kajeng kelion gitu. Atur ngebanten. Atur ngebanten. Diado entas apa ada nah penauran. Ah. Bisa beguling di mana? Beguling, Man. Terus mana di punyan tepuk, nanti di punyan nyuh, apa sing ada itu kan? Aing sombong sih. Terus bilang gending gitu dia. Inggih to, Baro. Jani cang matakon kén cai. Inggih. Ci punyan nang kepuh. Kepuh. Cang punyan. Punyan nyuh. Tenget di punyan kepuh. Tenget punyan kepuh ini. Ah, nyabrang rahina. Apa buin ada lainan? Ah. Liu anaké mabanten kemu. Apa banten anaké apa lagi punyan kepuh? Canang ini. Canang? Ah, misi canang tu. Oh, canang atur aku. Ah, canang. Cang matakon kén cai. Inggih. Canang itu dija tekané. Apa lakar canang itu? Busung. Busung lakar. Ah. Dija tekan busungé. Jadi, nyuh tekan. Nyuh tekan itu. Bang. Sarahina ada nak nyampat kan punyan kepuh. Sampat apa mana nyampat? Sampat lidi, sampat lidi, anggo ci. Sampat lidi anggo no. Yo. Cang matakon kén cai. Oké. Dija tekan lidi tu. Inyo kan tekan. Oh, ada nak pepenauran? Mesti mau gaya situ, ngangon bungkak nyuh gading. Bungkak nyuh gading. Oh, cang matakon kén cai. Iya. Dija tekan bungkak nyuh gading. Apa ngelah bungkak nyuh gading itu? Nah, cang galah nyuh nyano. Saja makanya do nyelek-nyelek. Wah, jelek orang sih keutamaan punyan nyuh pun tak tahu. Uli akah ke dimuncuk maguna. Oké. Ini benci. Kadang suba sesai. Bicara deket-deket. Dekat pinggir. Oleh Ida-ida suama. Makanya yang cai lantas ada dini. Ini si tepak batang watun ajak cang menarap ini. Menarap lantas. Yang bisa aja udah makejang. Buka di Mesir. Saja sare-sare dia main apa? Pas-pas. Nah. Main geng-geng maksud itu. Ada suba nyabrang rahina bicara deket oleh Ida-ida suama. Man? Apa? Karena wong sasi mulus. Sing ada jadmane. Satu bener mungkin ini di Jawa. Yo. Dia bilang, "Oh, tidak kenyang pasal." Oh, ayo macam-macam dari sesama negara, apa? Sama cacatnya yang saja. Oh, apa lagi itu? Dong artinya apa artinya itu? Bo, dia aja cai, ajak cang manusa, kadi rasa dewa di jagat. Nggih, nggih, Pak. Dewa orang cacat. Wah. Ini cacat. Wah. Ya cacat sing dadi dewa nggih. Kemarin dia mau sing kayak guru sastra, ini suba. Dewa tu dewa cacat. Ya, nak mula saja, lagi ngaji sastra, suba ngeraos sang tu. Lu itu di mana dewa orang Ida Betara Siwa, angkale pupuk puspata Ida Sang Hyang Nilakanta apa makada? Apa makada? Tugas pemukaran Mandara Giri, ya. Itu watekin para degia ne kelawan dewata ne ngubek segara kidul ne. Man? Wastu, apa nane kental? Apa kadang ci pesu, kadang ci mas pipis oleh pesu. Apa pesu? Wisio pesu. Sangkal wisio tu suba medal, Ida Betara Siwa. Bo. Hah? Ira pajang wisio tu. wastu kakeseng, di kantang Idané wastu selem, angkalin kakesengan Sang Hyang Nila Kanta. Nila artiné selem, kanta artiné baong, angkalin selem kantang Ida Paramaswa. Apa bé, cang kelawan cai lemu manusa madah kéné. Sinah suba liu. Apa adané saksané? Nah, saja yang itu layah kan hilang, apa dadi orang? Coba genep, kalau dah orang sih. Tugas ini tepuk cang cai. Kemudian saya bisa di Olompin dari. Hah? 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 Lén pedidian sing ajak-ajak sing mungkin nih. Iraga nyama, nyama sih, nyama ajak, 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 mau belanja gitu, ajak, ajak. Itu didian sih, ini baru. Tugas ini, iya. Saya kalau mangku anu main ini tawang sih. Hah? Bo. Sing kan menawang, tawang sini. Di penawang keseng sama takut. Ilo negari nak buka paling tapi ini gedé suamo. Anggon cang buka kan dagang, ya sih gitu. Oke. Au, orang cang benyek jam 3 pang ketemu. Jam 3 benyek? Au, pang ketemu di Petani. Oh. Wih, cang. Ketemu ilo negari, ya, au. Di sono. Au, ketemu ilo negari, mana boleh cang itu. Bawa cang itu rokok, bongkos. Sakéwala nak angon aku ada angon tungkak. Yén raos lantas lagu ini sih gitu. Suka dong kita dadi tukang konék ini. Nak mula kéngkén, nak suka duka mula sing sida masak. Apa buin masan ujan-ujan cara jani. Oh, masan, masan, masan ujan, masan nang. Au. Ngalih nyurang, Ji. Saja. Aluh abot, Ji, saja. Yén ujan-ujan menék, elik, déwék. Nyak, diangkat tendang-tendang, racun nang nasib ke tabuan kunyit. Nah. Tabuan kunyit, kamu. Sing ora tabuan kunyit. Au. Tugasné, tugas nang-nang. Au. Cang ngalih nyu. Nah, sing nawang cang. Mara cang menék, sat, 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 sat. Lo ngalih nyu, eh. Au. Kapuah. Ada cang yang nangkep nyu lima. Apa tuh? Rumah tabuan yang nangkep. Wah, Déwa Ratu. Aduh, pantes loh. Sakéwala jam sing bungut cang ngejar. Apa? Ada di betén, besok. Ada betén apa tuh? Anu, eh. Padahal. Lo saja. Déwa cang yang kalau nyu. Nah. Di masan-masan sakéwala. Ah. Né patut né. Kanggo cai otak. Loh, loh, kanggo. Sakéwala, inget, Cang. Oke. Bibi jangan menék lu kan bibi lu. Oh, bibi. Nah, awak kan menék lu, menék cang lu kok. Uli di duur, lantas cang di duur. Wih. Pasih ke pasih sih. Wih, menék uli duur. Oh, nah, duur. Oh, keluwih kan pasih kan mau kamu. Semur omak deh. Wih, doang mau menék. Diastun tuh iya kira tuh. Sangkan keluwih kan pasih kan. Boleh uli duur. Sing itu di jod kan, ini angin sir-sir gitu. Tuh, subuh. Kan maksud sing ora otak-otak engken tuh. Yén cai ini, ini mah kukuin, yén di tujuh masan ujan nang. Engken tuh. Nah. Nah. Ah, boleh sudah. Apa situ? Né madan sanglet. Sanglet. Padane apa tuh? Selingkar. Oh, selingkar, apa tuh? Si mau selingsup. Nah, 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 sih. Apa mau apa? Mau selingkar. Wah, sebulan tiban sih nek nyuh nih. Cak jadi nggak gitu? Dia nuju dan jan. Oh. Ini bagus gitu. Oh, nek nyuh. Ya nuju sasi hujan-hujan. Ah. Tangan lu ada menek. Ah, cara nganggo. Oke. Lep tepis, eh. Apa tuh? Loh. Nak lep, eh. Wah, ternyata. Hilang, nanti. Tuh. Tapi kedo, cek sana sendiri. Wah. Kai kéto misi glebag-glebug, masan jang-jang menék nyuh. Iki. Iki. Ya. Uling pidan maan ngaé singkat buka kéto? Wah, iki anggén tiang nuju ujan-ujan. Tariang. Pang payu mantep nek nyuh ya. Beli. Yang. Beli bujana, beli kantor. Nggih. Uling bedauh alih nak tunian jeg sing tepuk-tepuk. Nyuh dong suba mura. Mapetek kondén. Kéngkén ning mak dadaé kéné suba tengai guminé. Tiang uli tunian sampun niki tu. Tiang pelih gaé tangi. Ipun tau. Niki pas ketemu beda. Iya. Mas, ya kan tadi mundur fitnah. Ida dia tu. Tiang saking bedauh. Punika mupulé kelapone nika. Beneh saja kéto kewala iraga jani pelang jani dina kajeng tiup sing dadi anak menék-menékan apa kuwi ngalap tiup. Ingat situ. Kajeng Kliwon dina misi paid-paidan sing dadi san ngalap-ngalapan. Soro woh-woh ni sing dadi alih. Nah. Niki selingkah. Yén ujan-ujan bener ngaba ka kéné. Nggih. Yén ujan sing taén ngaba ka kéné. Ujan-ujan setata ya ada kebes ulung. Né banggu. Yén ujan-ujan ada menék nyuh sedek sing mesti dina Kajeng Kliwon. Nyuhun menék anu selingkah. Sing raga ulung. Nggih. Aluh raga menék nyuh. Aluh nggih. Ujan-ujan terus masuk ke niki. Kenuning masa né sampai malih ujan malih nang. Ya. Iraga dini ngoyong di Bingin Banyah. Ngelah kéné tegalan lingkah. Cara ortan beli menék nyuh. Ngelah iraga pesisir. Nggih. Yes, iraga ngoyong dini sih kéto. Nika anggén titiang panyelundur di sajeroning. Nah, titiang. Ya, biasa titiang kenyel. Menék nyuh. Sampun titiang wénten di duur punika, punya nyuh. Ingat titiang pasisi tu, utama besar. Yén raga idup dini di jagaté, sing ja manusa gén ané murip, sakancan entik-entik kan ngelah masih urip. Iraga ngelah tri pramana, bayu sabda idep, yén entik-entik kan ngelah dadua, idep sing ngelah. Oh, bayu dak sakti. Bayu kawan sabda begitu. Bener. Oh iya, ibu buron. Yén jani yén entik-entik kan apa ya ngelah? Yén entik-entik kan itu? Lah, ya. Pramana. Pan idup ini ada nyuh idup mabuah. Iya. Cara iraga dini manusa pang sida iraga maguna, ingutin ya, entik-entikan. Mapan iraga, mungkin né madan nyuh ini. Uling muncuk nganti kakah ya manggu. Pang sida iraga nular. Apané sing dadi anggo nular? Coba dingeh situ. Apané sing dadi anggo? Uli akah. Kedi muncuk, nganti ke punya gepuk. Awan kena tu, lagi awan apa? Sing ada entik-entik kan ané jelék, ané luung. Kéwala iraga pang bisa nganggo. Kén ané patut, kén ané beneh. Sami punika melah. Yang melah. Kéwala yén alih kawigunané, cara iya pang dadi punyan kepuh, yén cara beli mujana pang dadi punyan nyuh, nu liuna kawigunané punyan nyuh. Nu lu kecang berarti. Sambuk né dadi anggo. Apané ben dadi anggo? Sami. Onyang dadi anggo. Idang aé lengis nyuh. Idang raga ngepesen lengis. Anu sing punika dados lengis. Nah, apa buin gén nasi sélo? Wéh. Ini saja luwung itu. Aduh, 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 aduh. Nek kéné aduh, aduh. Mumpung ngraosan nasi sélo. Cik pisan niki kénten. Iya, usah pasang, Dik. Galah sampun becik niki. Sajak teh jadi Sang Hyang Baskara di pantai. Niki yang pun tadi ajak mitu. Yén kéné tiang coba nawang niki. Ini sedep, ini ada sebuah tengai. Gitu. Niki tiang sampun ninggal jauh niki. Udah kencur sami niki. Bu, gila kan? Dewa, ya. Warung Negara kayak gitu. Iya, buka. Tiga, tiga. Oh, ya, warung Negara. Dari itu masanya kemana-mana. Nah, ini. Kéwala ingetang. Sap, suud iraga masanakan itu di warung Negara. Inget peragakan dengan paksa ngaran teko saudagar nang. Ah, asal puniki ampun pedaging, jeg beres. Yén kéné ngelah nyamuk kan demen tapi. Yang belakang. Begitu lah, ada ngomong warung Negara. Gini, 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 gini. Canang becik, Ida Beli Swamut pun titiang mriki. Asem. Dané masem. Dané masem. Asem. Dané asem. Wih. Aman batik. Wah, si surah. Celana panjang putih, ya orang. Ini celana ke Bandung. Oh. Ya kagak ada dogén orangnya, kegaén dia ini enak. Kapan dia dari telik sandi? Oh. Sedang luwung yang ada yang sama ke main ke bunyi banyak. Iya, tapi Bapak yang Benyek kali lakar ke Banyuwangi ada urusan kopra. Sih, saja. Ke Banyuwangi. Pang ada lingkungan, tongol sing di banyak. Pang ada telik sandi. Banyuwangi. Ada telik tanam di pinggir. Pang sing ada bulan mako dengan anak benyah di pinggir banyak. Pang ada lingkungan masih malam. Wah, Banyuwangi ada Dharma. Ya. Penadosan telik tanam deh. Wantah nyelem desa. Nah, biasa mah begitu masih belum begini. Tuh pengen perjalanan ke lingkungan ini. Lah, barang-barang gini dulu ini vaksin jatuh. Bulan makan yang belum ini banyak. Ini tentram desa ini. Benar. Jadi pecah mau kita mungkin. Apa di sini tadi sudah dulu masih. Lama sana malu ke warung Negara. Demi nama mereka. Ya, ada urutan, ada lawan, genep pun itu. Mana malu? Hah? Terus mereka, ya, yang ngelantur makin, ya. Tentara ini. Ah, wah, tentara. Hah? Iki pun sedot iki, Tan. Tan. Iya ampun, anu, kalung sampi. Iya, Tan. Rancang rojo. Wah. Ya, ada tentara. Niki, bos, nika wénten nyu. Nika dados, kompor dados. Alih, gedé langsung. Nggih. Wah, nggih, wah, cai. Dah. Sampura, sampura. Kasaman, tiang kapan sebab itu untuk penjelasan kalau tiang kalau melaksanakan malu keluar. Terus mereka jadi ngelantur, bukan? Lih, lah, lih. Ya, ya, Momin. Lah, lih. Ah. Nu, tadi negara. Ngadep. Buleleng, ungkap-ungkap. Yén kéné, nu, ngendikan. Indane Gusti Kemantusan. Baik. Dong, betengai gumine nih. Déwa Ratu. Demen atiné dadi nak truna. Kena bangun semengan. Kena bangun tengai. Kena bangun saja. Apa buin sing bangun-bangun? Yén sing ada nang rumah.